Nyob zoo cov kwv tij sawv daws nawb. Ntawm no kuv yuav rov qab los qhia lej rau nej dua nawb. Hnub no yog hnub vas thib 28 lub 3 hlis ntuj xyoo 2025 na. Ces lej yuav tawm hmo no mas yog yuav tawm lej 6 na. Ces kuv muab rau hauv no ces cov kuv nyiam ces 76, 56, 36 na. Ces yog li no, cov xam hoo kuv yeej muaj rau tod thiab os, ces nej mam xyuas kuv daim video no kom kawg nkaus tod ces nej thiaj pom hais tias kuv muab npaum li cas tus no na. Ces muaj cov xam hoo rau hauv thiab ces lej yuav tawm 36 no na, hmo no na, 36. Ces nim no yuav tawm 536 no na, qhia nej li ntawd. Hmo no ces lej tawm os, tawm nim no 36 na, qhia nej li ntawd na. Nim no nej yuav ces yuav lej 6 tus diav hais li no mas na. Qhia li ntawd rau tsoom phooj ywg sawv daws, nej raug hmo no ces nej yuav tsum nco ntsoov caum kuv thiab kaum like kaum share rau kuv kom kuv tshooj YouTube no loj hlob mus thiab ua no na. Tham npaum li no xwb. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທຸກຄົນເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າຜູ້ຕາງໜ້າອາຈານເນາະ ມາສະເໜີແນະນຳເລກຫວຍລາວພັດທະນາ ຫຼື ຫວຍພັດທະນາລາວນີ້ ແລງມື້ນີ້ໃນວັນທີ 28 ເດືອນ 3 2025 ເລກຈະອອກເລກ 6 ໂຕດຽວ ຫຼືວ່າມີ 76 36 ຫຼືວ່າ 56 ຫຼືວ່າໂຕທີ່ມັກກໍ 36 ຕົງໆເດີ ແລ້ວກໍ 536 ແລ້ວກໍມີຄູ່ສຳຮອງຢູ່ໃນຫັ້ນຫຼາຍໆຄູ່ໄປເນາະ ແລ້ວກໍຄ່ອຍເບິ່ງຄ່ອຍດູ ຄ່ອຍຄຶດຄ່ອຍຄິດ ຂ້ອຍໃຫ້ບໍ່ຖືກ ຫຼືວ່າອາຈານໃຫ້ບໍ່ຖືກ ແຕ່ວ່າບຸນໃຜໂຊກໃຜມີກໍຊື້ຖືກຄືກັນ. ລະແລງມື້ນີ້ແຫຼະຈະອອກເລກ 36 ເດີ ແລະມີແຕ່ເທົ່ານີ້ ແລ້ວກໍຄ່ອຍດູ ຄ່ອຍເບິ່ງໄປເດີ ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ນະ. ຂໍຂອບໃຈເດີ.